for you on Zoom, if you would like to listen to English, please tune in to the English. There will be a globe icon and below. Please select that and choose English. And for Thai people สำหรับภาษาไทยนะคะที่เป็นลูกโลกอยู่ข้างล่างนะคะกดเลือกไทยภาษาไทยเลยนะคะก็จะมีเสียงของล่ามแปลแบบฉับพลันนะคะ So there will be the simultaneous interpretation for you throughout the 2 hours together here, and we're recording the meetings in both languages, and we will make it available for you after the meeting. Okay, I will continue from now in Thai language, and please rely on the simultaneous interpretation. สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็ขอบพระคุณนะคะที่กลับมาเจอกันวันนี้นะคะสำหรับผู้เข้าร่วมชาวไทยนะคะที่เป็นคณะทำงานนะคะของ NEA National Ecosystem Assessment นะคะของประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอต้อนรับทางคณะทำงาน NEA นะคะของประเทศมาลาวีด้วยค่ะเราต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งที่มาตอบรับคำเชิญมาเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ที่เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะของสองประเทศที่กำลังอยู่ในเฟสของการทำ NEA เฟสเดียวกันอยู่นะคะค่ะในเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะจะขออนุญาตเข้าสู่ขั้นตอนจะขออนุญาต overview ให้ดูนะคะว่าในวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้างนะคะสักครู่ค่ะค่ะโอเคค่ะก็ขั้นตอนนะคะของวันนี้ก็คือเราจะเริ่มต้นด้วยการเกริ่นนำนะคะโดยทางคุณโจเซฟนะคะก็จะทั้งแนะนำทีม NEA ของทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาลาวีนะคะแล้วก็ทีมของ UNEP WCMC นะคะแล้วก็ UNESCO ค่ะนอกจากนั้นก็หลังจากนั้นเราจะมีการนำเสนอโดยทั้งทางฝั่งมาลาวีและก็ฝั่งประเทศไทยนะคะโดยทางคุณอาลิสนะคะกัมวัมบาแล้วก็ดร.นฤมลอรุโนไทยนะคะจะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์จากกระบวนการกำหนดขอบเขตการประเมินนะคะขอโทษค่ะค่ะโดยที่รวมถึงปัจจัยต่างๆที่เป็นโอกาสและอุปสรรคในขั้นตอนของการประเมินและวัดผลนะคะค่ะจากนั้นก็จะเป็นinteractive session ค่ะโดยทางคุณโจเซฟนะคะซึ่งก็จะทั้งสะท้อนในประเด็นของ NEA ในกระบวนการประเมินนะคะแล้วก็จะเป็น interactive session อีกอันหนึ่งโดยคุณนัวค่ะเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการคัดเลือกและประสานงานกับผู้จัดทำรายงานหรือว่า authors ของ NEA ในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์ The air conditioning just got on me so I'm sorry แล้วก็จะจบท้ายด้วยการเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ค่ะระหว่างทางฝั่งมาลาวีโดยทางดร.ลิเลียนนะคะประสบการณ์ในการจัดไทรอะลอกที่มาลาวีนะคะแล้วก็การให้ผู้ที่สืบทอด ILK หรือสืบทอดภูมิปัญญาพื้นเมืองและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดไทรอะลอกนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะจบการประชุมในวันนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะจะขอส่งไมค์ต่อให้กับคุณโจเซฟนะคะในการรันเซสชั่น introduction นี้ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you so much, RK, for the great support and great to see everyone. Good morning from Paris. Good morning to Malawi colleagues. Good afternoon to Thailand colleagues. Good to see you all. And thank you so much for joining this session. I'll be talking a bit more about the session later. But I thought maybe before we do the introduction, we maybe try to understand our scoping process better and also to challenge ourselves to see how we know each other's much better. So we're gonna start by an icebreaker activity through Menti activities. So if we could have the Menti slide. Okay, I think we can start with Menti slide if that is ready. If not, then I am happy to switch. Yeah, thank you.
If I can request the RK to post the link in the chat. Yes, for the online participants, if you could go to the chat and click on the link, it's going to take you to the first question. And the first question is, in your own assumption, like looking at the Malawi and Thailand National Ecosystem Assessment, because we know they have been engaging indigenous and local knowledge holders, how many do you think they have engaged in total in both Malawi and Thailand? So is it between 50 to 100? See, this is a combination of the two countries, so Malawi plus Thailand. So you're gonna give it some few more minutes. And I hope also for the participants in the room are able to scan the QR code and respond as well. Let's give it some few. So majority of the participants are saying between 100 to 200. Then there's 300 to 400. So majority are saying between 100 and 200. Alice, do you want to tell the participants how many people are involved in Malawi, and Achanarumon, how many RK holders were involved in the scoping process in Thailand, so that we can get the cumulative total and we see how many got it right? Alice, can I start with you? For Malawi, we involved about, let's say, over 200 RK holders. Yes, that is indeed correct. So Malawi alone was over 200. Achanarumon, for the activities, how many did you engage both in the interviews and also the scoping workshops? If we include all the people in the workshops, it would be over 200 as well. Yeah, that's correct. So the correct answer actually was over 400. I think both countries was about like 420, both of them combined. So this tells you how both countries have done great work in terms of engaging indigenous peoples and local communities just in the scoping process. And if we can maintain the same momentum in the evaluation process, then we are going to achieve much better. We can go to the next question. So the next question is to better help understand the cultural values that we have in different countries. So if we could have the screen again. So we're just gonna use the same Menti. So just follow the same link or the same QR code. And then the second question is, which animal in your country or community holds a higher cultural value? So which animal in your country or community holds a high cultural value? Yeah, if it's possible to proceed to the answer session. Is it possible to project some answers, LK?
So I'm noticing on my end is that we do not have the options to answer on the link from our side of things. So I'm not sure whether we need to Okay. refresh the page. So maybe as we refresh the page, I'll start off by, putting some people on. I'd probably I'll start with Dr. Pech. Dr. Pech, what is your opinion about this? Like, which animal in your community or in Thailand you think has a high cultural value? Hi, Joseph. I think from my experience, so it's really depend on the ethnic group, but I think to some people, large charismatic animals, sometimes they have some strong belief that bring good luck or has the spiritual value. So normally it's a big charismatic species like hornbill or gibbon, for example. Yeah, thank you so much, Dr. Pech. Anyone else who want to join from Thailand team to contribute? Wipada, Ajahn Wipada, can I put you on the spot? Hi Joseph ขอเป็นภาษาไทยนะคะค่ะในส่วนของตัวในส่วนของสัตว์อะค่ะคิดว่าน่าจะเป็นช้างค่ะจริงๆช้างก็เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะคะแล้วก็ค่อนข้างเขาเรียกว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศพอสมควรค่ะขอบคุณค่ะ Thank you so much, Ajahn Wipanda. Maybe we can now hear some reflection from Malawi team. Professor Moase, do you want to give it a go? Thank you so much, Joseph. I think I'll talk about the ones that casually in my area we have so much respect of, basically the python snake. The python snake, we don't just kill it anyhow. We associate it, especially in riverine areas where there are so many trees and the like. We have belief that it actually keeps some water for us, for the rivers that flows. So there are some beliefs that if you just kill it, then eventually if we are having a well where we could be getting water, it can dry up. So we normally don't just kill a python. It's actually spared. It's a snake that once you kill, there are beliefs that you could actually get bad luck because it's like you've gone against the ancestors who keep water for us. I think that's what we have in our culture. Thank you, Joseph. Thank you so much. That's quite interesting, Professor Mose. Thank you so much. And I also can see Noor and Nadumon also putting some few interesting answers on the chat. So maybe we can have the last one. Maybe I put Dr. Ravmo on the spot from Malawi. Yes, thank you, Joseph. In my community and indeed in the whole country, I think the animal that is very much associated with our culture, I would say it's a rabbit. A rabbit. This animal is usually portrayed as a very clever animal. And a lot of folk tales, they revolve around this animal, the rabbit, despite its size. And I would say that in most cases where it is used for storytelling, the hyena is actually portrayed negatively.
So the two animals, I would say that they actually go hand in hand. There are so many stories that actually are taught to these young ones, where they draw some lessons and so on and so forth. Issues of morality, issues of hard work, issues of honesty and other stuff. So I think I would rank rabbit and hyena highly in this regard. Thank you so much, Dr. Lavmo. I think I did love all these answers, and it shows that the diversity of different animals, because the answers, the answer that we have give range from mammals, reptiles, as well as birds. So it means like different types of animals, or diversity of animals, have actually different cultural values, which is actually quite interesting. Maybe we can have the last question. So the last question focus on the plant, and maybe because of time here, we are only going to maybe get like one response from the team, or maybe have the answers on the chat. So again, in your country or community, which plant species do you think has a high cultural value? Maybe if you can put those answers in the chat, I can reflect on them. And then as we put these answers, so we can start with the introduction because of the time. So I'll pass over to Addis to do a quick introduction of the Malawi team so that we know who is in the room. And then later on, I'll pass over to Dr. Page to also quickly introduce the Thai team. Dr. Addis, if I may politely request you to introduce the Malawi team so that we save some time. Addis, over to you. Thank you so much, Joseph. I'll be introducing the Malawi team. We have actually Professor Mwase. He's the lead author for terrestrial ecosystem. Professor Mwase, please, if you can say hi to the group and your role in the NEA, please. Addis, if it's okay, then I may request that we just request them to switch on their camera, so maybe we save a bit of time if that is agreeable with you. Yes, please. Okay, colleagues, can we switch on your yeah, okay. Okay, I think I can continue. Prof. Mwase, can you hear me? I can hear you. I'm sure they can also see me now. I'm not Yes, sure whether, yes. yeah, though it appears a bit dark, but I think I can now be seen, yeah? Okay. Thank you, Prof. Thank you so much, colleagues. Yeah, that's Professor Mwase. He's the lead author for terrestrial ecosystems. And we also have Dr. Lilian Timpepo, who is the co-chair for National Ecosystem Assessment, Malawi, and is the IPES focal point. Lilian, please say hi to the team. You're muted, Lillian. Okay. Hi, everyone. Good afternoon. Good morning. Thank you. Thank you, Lilian. I'll proceed to Mr. Chris Campani, the head of Environmental Management Department at Lungulu University of Agriculture and Natural Resources. Is also the co-chair for National Ecosystem Assessment. Crispin, say hi to the team. Hi, everyone. Good morning. Good afternoon. Thank you, Crispin. And we also have the lead author for ILK Technical Working Group, Dr. Lavmo Masbuko. Our lead author, ILK lead author, Dr. Lavmo Masbuko, please say hi to the team. Is muted.
Doc, you're muted. Please unmute your mic. Are you able to hear me now? Yes. Yeah, so this is Love More. Thank you so much. I'm the lead author for Indigenous Local Knowledge. Nice to be part of this family. Thank you so much. Thank you, Doc. Thank you. And I also want to introduce Eva Kabadwa. She's the member of Indigenous and Local Knowledge Technical Working Group. Eva, please say hi to the team. Hello, team. I'm happy to be part of this team. I'll be one of the authors in the Indigenous knowledge. Thank you. Thank you so much, Eve. And then we have Ethel Kamba Chukoti. He's also a member of IOK Technical Working Group. Ethel, say hi. Hi. Yeah, Are you that's able to see Ethel. me? Yes. Okay. Thank you so much, Ethel. And we also have Esther. He's also a member of IOK Technical Working Group. Esther, say hi to the team. Esther, are you with us? Okay, while we're waiting for Esther, we also have Wellman Kondowe. He's also a member of IOK Technical Working Group. Wellman, please say hi to the team. Hello, team. Can you hear me? Yes, we can hear you. Thank you, Wellman. Okay, thank you. I think that's all from here, unless if I've left somebody out. Yeah. But for now, who left have I I think you missed? have skipped somebody. Yeah, there is Matthew. Okay, Opson. We also have Opson. Opson, say hi. He's also a member of IOK Technical Working Group. Sorry about that, Opson. And Matthews. And Matthew's in Fune. Matthew, say hi to the team. He's Hi, also a hi. member of IOK. Yeah, good morning and good afternoon, members. Thanks. Thank you so much. And I think for now, that's the team from Malawi. Others will be joining along the way. Thank you so much. Let me give it back to you, Joseph. Thank you so much, Addis, although you forgot to introduce yourself. Okay, I'm Alice Kamwamba. I'm the project officer for National Ecosystem Assessment. And I'm really pleased to interact with Thailand. Thank you so much. Thank you so much, Addis, for that great introduction. I pass over to now Dr. Pech to introduce the Thailand team. If then we may request like Okay, so Dr. Pech, over to you. Thank you, Joseph. So I'd like to briefly introduce our team. So I'm Pech Manopawit. I'm a project manager for the NEA, so help coordinating among our lead authors. So I'd like to first introduce Professor Dr. Padam Sak, who is our project director and also help linking the policy and science. Hello, good morning and good afternoon to everyone. My name is Padam Sak and I'm glad to be here. Yeah, thank you. Thank you, Professor Padam Sak. So next, perhaps อาจารย์ธรรมศักดิ์ อาจารย์อยู่ไหมครับ Who's leading for the backgrounds, Thailand NEA, so we focus on marine and coastal ecosystem. So our expert or lead authors are mostly marine scientists with a little bit of mixed background for Dr. Orapan, who's an environmental economist, and of course, Dr. Narumon, who bring
large amount of knowledge in terms of ILK and working with indigenous people. While waiting for Dr. Thamasak, perhaps I can see Dr. Suwalak as well. Dr. Thamasak is leading on the aspect of ecological and biological research in terms of marine biodiversity and ecosystem services. Dr. Suwalak ครับสะดวกแนะนำตัวไหมครับ Yeah, hi. I don't know whether you can see me or not. Can you see me? We can now. Okay, good. So hi everyone. Hi everyone from Thailand and also from Malawi. I'm looking forward to learning from Malawi team and also from Thai team as well. Okay. Thank you. Thank you for involving me. So Professor Suwalak is focusing on the governance aspect, how to make governance work in terms of especially marine and coastal resources. But I think in terms of governance, it's not really limited to the marine and coastal issue. It's more more broadly in terms of natural resource management as well. So it's something very always complex, and we always try to improve and make the governance work. And I think it's a very important issue to connecting science and policy directly. Perhaps so we have Mr. Sakanan, who's also a marine scientist, and he has been in charge for doing state of the ocean report for the government for a number of years. So he's kind of in charge of looking at driver and pressure to the marine and ecosystem issue. Then we have Professor Orapan, who unfortunately could not be here today. Dr. Orapan is specialized on financial and economic options to make natural resource management more sustainable. Then I like to pass on to Professor Narumon, who is our lead in terms of ILK, and also she helped bringing a number of other researchers as well. So I'm very glad to see now the team is getting quite big for the ILK and also trying to connect the local knowledge to the national ecosystem assessment. ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเดี๋ยวพูดภาษาอะไรดีนะพูดภาษาค่ะค่ะชื่อนฤมลนะคะมาจากมหาวิทยาลัยชื่อจุฬาลงกรณ์ค่ะแล้วก็มีทีมมาตอนนี้ทีมที่อยู่ในห้องนะคะมีคุณพลาเดชนะคะจากสถาบันวิจัยสังคมจุฬาเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณโบเอาชื่อเล่นแล้วกันนะคะเพราะว่าชื่อไทยจะยาวมากเลยคุณโบเป็นนิสิตพัฒนามนุษย์และสังคมนะคะเรียนปริญญาโทอยู่แล้วก็คุณตองดานะคะก็เพิ่งเรียนจบปริญญาโททำเรื่องความขัดแย้งระหว่างช้างป่ากับชุมชนนะคะที่จังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนอกจากนั้นก็จะมีผู้ที่ร่วมซูมนะคะ3 ท่านคืออาจารย์สายสนิทนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะตอนนี้อยู่ที่เกาะภูเก็ตอันสวยงามนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้จะขึ้นมากรุงเทพแล้วก็มีอาจารย์เต้ยนะคะอาจารย์สมฤดีนะคะเป็นอาจารย์ภาควิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเหมือนกันนะคะแล้วมีคุณหนิงนะคะคุณณัฐพัฒน์นะคะซึ่งอยู่ที่เกาะภูเก็ตเหมือนกันคุณหนิงเป็นคนที่ไปอยู่กับชุมชนอุรักละโว้ยซึ่งเป็นชุมชนพื้นเมืองแล้วก็ทำเรื่องภูมิปัญญาอ่านน้ำจำลมอ่านฟ้าจำดาวค่ะทีมILK จะมีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับอาจารย์นฤมลเห็นดร.วิชินก็อยู่นะครับดร.วิชินอยู่ไหมครับแนะนำตัวนิดนึงไหมครับครับสวัสดีครับผมชื่อวิชินสืบปาระนะครับ
อยู่ที่ภาควิชาชีววิทยานะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับก็เป็นทีมนักวิจัยในโครงการนี้แหละครับแล้วก็ช่วยท่านอาจารย์ธรรมศักดิ์นะครับดูในเรื่องของสถานภาพแนวโน้มแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพในทะเลนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับดร.วิชินก็ช่วยขับเคลื่อนประเด็นอย่างเช่นตอนนี้ที่ได้รับความสนใจนะครับอย่างกรณีเรื่องของ OECM ด้วยนะครับแล้วก็หรือว่าตัวGlobal Biodiversity Framework อย่างเรื่องของ30x30นะครับโอเคกิ๊กด้วยนะครับนี่คุณค่ะกิ๊กแล้วก็คุณอเนกค่ะ ครับ Okay. Hi. ขอโทษนะคะwe have ขอโทษค่ะเรามีอีกท่านหนึ่งค่ะที่เป็นcontributor author ค่ะคือดร.เรวดีค่ะแนะนำตัวเองก่อนไหมครับMy name is Vipada ค่ะ My role is project coordinator ค่ะ and Dr. เรวดีล่ามเปลี่ยนผิดช่องค่ะค่ะสวัสดีค่ะเรวดีจรุงรัตนาพงศ์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมพิราชค่ะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ค่ะครับสวัสดีครับอเนกโสพลครับจากสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับมีใครอีกไหมครับกิ๊กน่าจะครบแล้วเนาะครบแล้วค่ะพี่ครับ I think that's all for the Thai team so we look forward for discussion and I think because we are on a both country and a trans tree so we hope to learn and exchange idea with your team thank you Thank you so much, Dr. Pech and your team for that great introduction. I now pass over to RK for the next session. RK, over to you. ขอบคุณค่ะคุณโจเซฟล่ามเปลี่ยนช่องค่ะค่ะจะขออนุญาตไปต่ออย่างว่องไวนะคะเริ่มด้วย presentation ของคุณอลิสคำวาบ้านะคะในเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์จากกระบวนการกำหนดขอบเขตการประเมินนะคะหรือ scoping activity นะคะซึ่งก็รวมถึงปัจจัยต่างๆที่เป็นทั้งโอกาสแล้วก็อุปสรรคในขั้นตอนของการประเมินวัดผลนะคะก็จะขออนุญาตขอเรียนเชิญคุณอลิสนะคะเดี๋ยวจะแชร์สกรีนให้ทางนี้นะคะคุณอลิสถ้าพูดว่า next นะคะก็จะเปลี่ยน PowerPoint ให้ได้นะคะเชิญคุณอลิสค่ะ Thank you so much. Okay. Hello everyone. I'm Alice. So I'll be actually sharing the insights from Malawi on how we've captured IOK in our scoping report for evaluation. Go to the next slide. Okay. Next slide, please. Thank you. So let me start by saying Malawi actually launched its national ecosystem assessment in, not the previous slide, please. So we started our national ecosystem assessment in 2020. Okay, go to the previous slide. The second slide, please. Yes, thank you, that one. Yeah, so we have two implementing partners. We have the Environmental Affairs Department standing in for the government and is actually offering policy advice. And we also have Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, which is the implementing agency.
When we started our national ecosystem assessment, we started by engaging stakeholders. During our stakeholder engagement, the first stakeholder engagement during the inception, we actually identified main thematic areas of focus. So together with the stakeholders, we identified biodiversity and ecosystem services and land and degradation and restoration. So having identified those main thematic areas, we also, together with the stakeholders, prioritize the ecosystem types for the assessment to focus on. So we identified the aquatic ecosystem, terrestrial ecosystem, and wetlands ecosystem. So within these three ecosystem types, we formulated technical working groups. So we have those three technical working groups: the aquatic technical working group, terrestrial technical working group, and wetlands technical working group. So we have experts under aquatic technical working group, experts under terrestrial technical working group, and experts under wetlands technical working group, which are authors. And we also identified the lead authors within this technical working group. And further, we also formulated another technical working groups of indigenous and local knowledge, which is now cross-cutting, looking on at indigenous issues within those three technical working groups. Go to the next slide, please. The next slide, please. Oh, thank you so much. So we have conducted a number of activities under indigenous and local knowledge. We engaged a lot of ILK holders, including local community members. And throughout our engagements, we've managed to conduct 3 framing workshops across the country. We had 1 framing workshop in the northern part of Malawi, another framing workshop in the central part of Malawi, and another one in the southern part of Malawi. So we identified 8 districts across the country, and these districts were identified based on the type of ecosystems that they have in their districts. And after these framing workshops, we further conducted follow-up meetings because we had some other issues that needed to be looked into. So we conducted the follow-up meetings in these 8 districts. We managed to have dialogues with the IOK holders, the elderlies, and also youth and other local community members. Basically, we had managed to engage over 200 IOK holders. And during these follow-up meetings, we also managed to identify 3 potential sites, IOK sites. And from what came out from these engagements, it helped us to come up with policy questions. We drew policy questions from the outcomes of these activities, and we developed a documentary on IOK activities and published 1 article on IOK as well. So as we were finalizing our scoping process, we successfully conducted a trialogue. The IOK part was actually active, but there was an active participation from the IOK holders and local community members. And then from the 3 IOK potential sites, we developed case studies from these sites, and they are still in draft form. And we also managed to formulate IOK technical working group. Within the technical working group, we also have IOK champions to be part of the technical working group. We have been also lobbying for a representation of IOK holder in our National Biodiversity Advisory Committee. And I'm happy to communicate that we've been successful. Our National Biodiversity Advisory Committee has a representation of IOK, which is a milestone
to the assessment team. And also IOK holders, we are also, as I have already said, we identified champions, local champions, IOK champions into the technical working group. Next slide, please. Thank you. So we want to share with you how we captured IOK in our scoping report. Having completed the scoping process, we drafted the scoping report, presented it to the stakeholders, we got input, and then the scoping report was approved by the National Biodiversity Steering Committee. The scoping report actually gives the scope for assessment policy questions on which the assessment will be based on, as well as the areas to be covered during evaluation. Next slide, please. Thank you. So in the scoping report, we have presented policy questions. We have broader policy questions, and these policy questions were crafted in a way that they captured both science and ILK. And having drafted the broader policy questions, in the scoping report, we also presented the specific policy questions. These specific policy questions are presented based on the thematic areas that I've already talked about, the aquatic, terrestrial, as well as the wetlands. So these specific policy questions as well, they captured the science and ILK. We also presented ILK in the methodology. The methodology is inclusive of both the science and ILK issues. And we've explained in the scoping report how we engaged ILK, how we conducted all activities under ILK, and including all the policy questions, lessons learned. And also in the executive summary, it also briefly described what has been captured in the main report under ILK. Next slide, please. Thank you. During the course of our scoping process and engaging IOK holders as well as local communities, we've identified the number of opportunities. We've seen that there is an increased IOK holder sense of ownership with the assessment. We started by presenting the assessment, raising awareness to the local communities, to IOK holders. And through this interaction, we were welcomed, and the local communities and IOK holders managed to embrace the process and own it and be part of the assessment. We took them on board. And we saw that there was also flexibility to share the vast experience and knowledge of particular ecosystem in their areas. They talked about the historical background, the changes that have been happening over the years, their traditional practices, as well as their traditional beliefs. So we were able to capture those, and this helped the assessment team to identify IOK thematic areas through the issues that came out from the IOK holders as well as local community members. And this further opened doors for further data collection as part of interaction in the evaluation stage. So we've already started engaging them, planning with them on how we will conduct the data collection. Next slide, please.
And also, by strengthening these partnerships, we have established a deeper partnership between IOK knowledge holders and scientists, because our engagement with the IOK holders involved also the authors, the scientists, as well as policymakers. And we've also have that IOK inclusiveness in the Biodiversity Advisory Committee, which now will work better for us in, identifying and adopting the issues that came out under IOK, as we will be actually drafting our SPMs during evaluation. We are happy that the IOK will be captured in the SPMs. And it also helped to bring out issues on biological conservation, as well as, ensuring the sustainable livelihood and use of resources, culture, governance, as well as the economic development, and those to be included in the SPMs. Another slide, please. Thank you. Another opportunity is that those scientists working in areas where indigenous and local knowledge they have an important role. Honestly, it is difficult for knowledge systems to work synergistically because of the differences between their systems. So this actually brings challenges in terms of developing the capacities. But then the role of scientists in understanding the holistic approach is also an opportunity, the holistic approach of the IOK knowledge holders. It has also increasingly created awareness for the need to learn how best to contribute to inclusive and equitable research on decision making. And this has also helped form a governance where power and responsibility for management and decision making is shared between government and resource users through partnerships. And this is key to informing policy development. Next slide, please. Yeah, thank you. So upon the approval of the scoping report, as the assessment team, we now started looking at the indigenous and local knowledge authors through the establishment of IOK, a technical working group within the assessment process. And also, as I've already mentioned about the National Advisory Committee, inclusiveness of IOK has been a plus to the assessment team. And this is a very big opportunity to address issues under IOK. Next slide, please. However, throughout the process of scoping and engagement of our IOK holders and local communities, we've come across a number of challenges. The first challenge was actually in identifying IOK experts for the technical working group. It wasn't easy for us because when we had circulated the call for expression of interest to take part in the assessment in recruiting authors, we didn't receive any expression of interest under IOK. So we had formulated technical working groups and aquatic. We had experts from aquatic, terrestrial, and wetlands, but there wasn't any for the IOK. So we had to change the approach. We had to now hunt for them. So we approached the lead author, Dr. Lovemore, in the Department of Culture and Tourism, to ask if he can be interested to join the assessment team and lead the IOK technical working group, which he agreed. And
through him, it's when we identified the other members of the technical working group, IOK technical working group, and they all expressed interest to be part of the IOK technical working group as experts. And also the lobbying for the inclusion of IOK representation in the National Advisory Committee was also a challenge, but we were lucky because we had other stakeholders who were within the team constituting the advisory committee. So we lobbied, we talked to them, and then we were granted our request to include IOK representative in the advisory committee. And we have some lessons that we've learned along the way. We've learned that, bringing IOK and science into the dialogue and mutual understanding helps to generate the best existing knowledge that is useful for both knowledge systems. And this also has helped to address common problems and also has created an opportunity of improving the existing knowledge for a wide range of areas of biodiversity and ecosystems. The issue of gender inclusiveness, gender consideration in the assessment is key. It brings that actually variations of knowledge because women and men, they actually differ in the way they hold knowledge. They consider what is important to them. And what is important to men is not what is important to women. So we got different views on how they value ecosystems and natural resources. Next slide, please. Thank you. So having completed the scoping process and also having our scoping report adopted and validated, we had to now connect from scoping to expert evaluation. So we planned and conducted capacity building with all technical working groups, including the IOK technical working group, to prepare the experts for evaluation stage. That was done, and we started planning to conduct feedback session and data collection. This will be done in the next month, and this involved all the technical working, the lead authors from all technical working groups and IOK technical working group members. And we've also planned to train the IOK technical working group on expert evaluation, and we have planned several IOK technical working group Zoom meetings to brainstorm, to plan, and to draw a roadmap on how we're going to conduct the evaluation. So during our evaluation stage, we're going to do the data collection. We will synthesize the knowledge and to develop technical reports and have a summary for policymakers in the process of evaluation. Next slide, please. Yeah, thank you so much. And in brief, that's how Malawi team is actually engaging the IOK and trying to bring together the information from IOK. Thank you for listening.ขอบคุณมากค่ะคุณอลิสค่ะข้อมูลค่อนข้างที่จะลึกทีเดียวนะคะทำให้เราได้เห็นทั้งกระบวนการที่ทางทีมมาลาวีกำลังทำอยู่นะคะก็ก่อนที่จะไปสู่คำถามก็ขอให้อาจารย์นฤมลได้พรีเซนต์ในฝั่งของประเทศไทยพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วเราอาจจะได้มาสะท้อนร่วมกันตรงนี้ในเซสชั่นของคุณโจเซฟหลังจากนี้ต่อไปนะคะเชิญอาจารย์นฤมลเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลและประสบการณ์ของมาลาวีนะคะคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับการทำงานของเรามากเลยเราเป็นประเทศกลุ่มที่3นะคะเหมือนกับมาลาวีแล้วคิดว่าเริ่มกระบวนการ NEA เนี่ย
หลังจากมาลาวีสักเล็กน้อยยังไม่ได้เริ่มอ๋อค่ะขอบคุณค่ะโดยที่เราเลือกธีมนะคะหรือเลือกระบบนิเวศที่จะประเมินเนี่ยเป็นระบบนิเวศชายฝั่งแล้วก็ทะเลนะคะแล้วก็ในแง่ของ ILK เนี่ยเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ว่าเป็นชุมชนประมงขนาดเล็กและกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นชนพื้นเมืองที่อยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลมายาวนานนะคะอันนี้ยังเห็นจออยู่ไหมคะแต่ว่าใจว่าไม่ได้ Yes, now we can see the screen. Now it's ค่ะ blank แต่ว่า screen. ค่ะเดี๋ยวนะคะ PowerPoint พอดีไม่ได้ขึ้นมาในใช่ค่ะเดี๋ยวค่ะช่วยค่ะ PowerPoint ตัวนี้ล่างสุดนี่นะคะค่ะขอโทษที่ต้องเปลี่ยน PowerPoint นะคะเพราะว่าอันเมื่อกี้ที่ฉายเนี่ยมันไม่ขึ้นในบางแผ่นค่ะขอบคุณค่ะค่ะส่วนของ ILK นะคะที่เราทำก็จะมีตั้งแต่การสำรวจพื้นที่ชายฝั่งนะคะโดยเลือก6ชุมชนนะคะแล้วเมื่อสำรวจทำความเข้าใจประเด็นสำคัญแล้วเนี่ยเราก็จัดเวิร์กช็อปนะคะ4 ครั้งทั้งหมดเลยนะคะโดยเลือกกลุ่มค่ะกลุ่มที่เป็นทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ชนพื้นเมืองชาวเลแล้วก็กลุ่มที่เป็นคนพื้นเมืองเป็นชุมชนที่ทำประมงขนาดเล็กนะคะเพราะฉะนั้นเราทำ scoping report เสร็จแล้วนะคะแล้วจริงๆแล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่รับฟังความคิดเห็นจากองค์กรแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะรวมทั้ง NGO ภาคประชาสังคมแล้วก็ภาคเอกชนทีนี้ส่วนหนึ่งที่เราจะให้ข้อมูลแล้วขอปรึกษาหารือด้วยนะคะขอฟังประสบการณ์จากมาลาวีก็คือตัวอย่างกรณีของประเทศไทยเนี่ย scoping report จะแยกเป็นบทตามนี้นะคะจะมีบทที่เป็นบทนำนะคะบทที่กำหนดขอบเขตบทคำถามที่เป็นคำถามเชิงนโยบายบทที่เกี่ยวกับระเบียบวิธีวิจัยบทที่เกี่ยวกับพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะที่เป็นเชิงกายภาพแล้วก็การนำเสนอคำอธิบายต่างๆนะคะโดยบทที่5เนี่ยจะเป็นบทที่ใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็จะมีเรื่องข้อมูลพื้นฐานนะคะมีเรื่องสถานการณ์ของพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศการแรงกดดันต่างๆนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นมีทั้งบทที่เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพนะคะบริการทางนิเวศส่วนบทที่เป็น ILK เนี่ยจะเป็นบทต่างหากนะคะเป็นบทที่ 5.5 ซึ่งเราเลือกที่จะเป็นบทต่างหากเนี่ยเนื่องจากอยากจะย้ำกับทั้งคนอ่านแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายด้วยว่า ILK เนี่ยมีความสำคัญในการประเมินระบบนิเวศเพราะว่าถ้าเทียบกับมาลาวีเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าของไทยเรายังไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญต่อ ILK ในแง่การกำหนดนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็บริการนิเวศ ILK จะมีความสำคัญเวลาเราพูดถึงชุมชนหรือสังคมท้องถิ่นที่อยู่ริมชายฝั่งทะเลแล้วก็พูดถึงการจัดการทรัพยากรโดยชุมชนแต่การที่จะมาเชื่อมโยงนโยบายในระดับมหาภาคเนี่ยยังมีน้อยมากเพราะฉะนั้นความท้าทายเนี่ยอาจจะมีมากกว่ามาลาวีซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นว่ามาลาวีพูดถึงว่าการที่จะหาช่องทางเชิงนโยบายที่จะล็อบบี้เนี่ยก็เป็นความท้าทายของมาลาวีเหมือนกันแต่ของไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากกว่านั้นส่วนบทต่อไปที่เป็นบทย่อยของบทที่5เนี่ยก็จะมีเรื่องนโยบายการบริหารจัดการแล้วก็เรื่องการจัดการระบบนิเวศส่วนบทที่6เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง
การสร้างการมีส่วนร่วมในความริเริ่มใหม่ๆเรื่องการสื่อสารแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะหรือเพิ่งจะเกิดขึ้นที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศแล้วก็สิ่งแวดล้อมการสร้างศักยภาพนะคะแล้วก็มีบทที่เกี่ยวกับบทที่เราจะทำต่อไปนะคะเป็นไทม์ไลน์หรือไทม์เทเบิลทีนี้ในแง่ของการดำเนินการแล้วก็บทเรียนที่ได้นะคะเนื่องจาก ILK เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นคำที่คนทั่วไปคุ้นเคยนะคะก็อาจจะเป็นคนกลุ่มอย่างนักมานุษยวิทยาหรือนักสังคมศาสตร์ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าสิ่งที่ต้องเรียนรู้เนี่ยก็คือทำยังไงที่เราจะสื่อสารทำให้เข้าใจง่ายๆนะคะที่สามารถจะมองเห็นได้เพราะฉะนั้นเราเลยใช้วิดีโอที่เป็นวิดีโอสั้นๆเนี่ยแสดงให้เห็นทั้ง ILK นะคะแล้วกระบวนการที่เราจะเอา ILK เนี่ยไปใช้ใน NEA นะคะทีนี้เราก็ได้ผลิตวิดีโอสั้นๆนะคะแล้วก็ก่อนที่จะจัดเวิร์กช็อปก่อนที่จะจัดประชุมเนี่ยก็ได้ฉายวิดีโอเหล่านี้นะคะแล้วก็ทาง BaseNet เนี่ยรวมทั้งเว็บไซต์ของ NEA ประเทศไทยก็ได้เอาวิดีโอไปใส่แล้วนะคะยูเนสโกก็ได้ช่วยเผยแพร่วิดีโอแต่ว่าคำถามของเราก็คือทำยังไงให้วิดีโอนะคะหรือสื่อที่สามารถจะให้ข้อมูลได้ง่ายๆกว้างขวางเนี่ยเผยแพร่แล้วก็ถ่ายทอดไปได้มากกว่านี้นะคะอันนี้เป็นคำถามด้วยนะคะแล้วก็เป็นบทเรียนว่าวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็คนก็จะเห็นภาพนะคะว่าคนที่อยู่ชายฝั่งทะเลหรือชาวเลเนี่ยเขามีวิถีชีวิตแบบไหนนะคะเขามีภูมิปัญญามีความรู้เกี่ยวกับชายฝั่งทะเลยังไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายมากนะคะใช้สื่อที่เป็นสื่อภาพเคลื่อนไหวอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราได้เรียนรู้ก็คือทีมที่เป็นทีมผู้เขียนหลักที่เกี่ยวกับ ILK เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความคุ้นเคยกับประเด็นเรื่องชาวเลอยู่แล้วนะคะแต่พอเราจับประเด็นเรื่องประมงพื้นบ้านโดยเฉพาะประมงพื้นบ้านขนาดเล็กเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าเราจะต้องสร้างความคุ้นเคยนะคะสร้างความรู้สึกไว้วางใจแล้วก็หาทางเข้าถึงชุมชนมากกว่านี้นะคะเพราะว่าในส่วนของชาวเลเนี่ยเรามีทั้งข้อมูลนะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการทบทวนวรรณกรรมทบทวนข้อมูลนะคะแล้วดึงประเด็นวิเคราะห์ขึ้นมาว่ามันมีจุดไหนที่จะต้องมีเป็นช่องว่างของข้อมูลนะคะหรือต้องเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของหนังสือนะคะที่หนึ่งในทีมผู้เขียนของเราเนี่ยได้จัดทำไว้นะคะเรื่องเกี่ยวกับภูมิปัญญาทางทะเลนะคะการจับหมายต่างๆนะคะการจำสถานที่หรือจุดต่างๆการที่จะรู้ว่าใต้ทะเลมีอะไรบ้างนะคะสัตว์น้ำแยกแยะยังไงนะคะหรือระบบนิเวศย่อยๆเนี่ยในกลุ่มของชุมชนเขาแยกเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับการแยกแยะหรือการจำแนกในแง่ของวิทยาศาสตร์นะคะอันนี้คือเราพอจะมีความรู้นะคะมีวรรณกรรมมีบทความมีหนังสือเรื่องนี้อยู่บ้างแล้วนะคะหรือโครงการที่เราทำเนี่ยนอกจากความรู้ในเชิงวิชาการแล้วเนี่ยเราก็พยายามนำความรู้เหล่านี้เนี่ยมาถ่ายทอดให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วความหลากหลายทางชีวภาพนะคะหรือความรู้ความเข้าใจในระบบนิเวศเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะคะระหว่างธรรมชาติกับวัฒนธรรมนะคะเรามีวัฒนธรรมของชุมชนพื้นเมืองชุมชนชาวเลที่สามารถจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมทรัพยากรมาได้อย่างยาวนานทำยังไงให้เขารักษาวัฒนธรรมในส่วนนี้นะคะวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของความยั่งยืนการใช้ทรัพยากรแบบรู้คุณค่านะคะแล้วก็มีความนอบน้อมต่อธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พูดถึงเอกสารนะคะหรือหนังสือเรามีอยู่บ้างแล้วนะคะแล้วนอกจากข้อมูลเชิงวิชาการเราก็มีการปฏิบัติการนะคะหรือกิจกรรมที่ทำกับชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับชาวเลเนี่ยก็เรื่องการเข้าถึงเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะบทเรียนเราก็เลยคิดว่าอย่างไกด์ไลน์นะคะที่ยูเนสโกแล้วก็เบสเน็ตเขียนเรื่องเกี่ยวกับ ILK เนี่ย
เรื่องการใช้เวลาเพื่อที่จะได้รู้จักชุมชนเข้าถึงชุมชนแล้วรู้ว่าจะดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงเนี่ยถ้าเรามีความคุ้นเคยนะคะหรือมีงานวิจัยนะคะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วกับIPLC นะคะหรือกลุ่มชุมชนเนี่ยมันจะช่วยมากเลยนะคะเราจะสามารถเข้าถึงชุมชนได้นะคะรวมทั้งกระบวนการที่เราทำ FPIC เนี่ยก็จะง่ายขึ้นด้วยนะคะแล้วใช้เวลาน้อยลงนะคะความยินดีนะคะหรือความสมัครใจที่จะมาทำงานกับเราเนี่ยก็ง่ายขึ้นนะคะแล้วเราก็จะรู้ว่าจะสร้างการมีส่วนร่วมจากชุมชนยังไงนะคะกลุ่มไหนต้องเข้าถึงยังไงนะคะต้องให้ข้อมูลนะคะหรือมีกระบวนการมีกิจกรรมไหนที่ทำให้เขามีส่วนร่วมกับเราได้นะคะอีกส่วนหนึ่งเนื่องจากเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มที่หลากหลายในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเยาวชนนะคะหรือกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่กลุ่มที่เป็นผู้อาวุโสเนี่ยแต่ละกลุ่มก็มีความสนใจนะคะมีประเด็นไม่เหมือนกันการที่ได้ทำความรู้จักกับเขาก็จะทำให้เราสามารถจะแยกกลุ่มเพื่อที่จะเก็บข้อมูลหรือเข้าใจเรื่องความหลากหลายของความรู้เนี่ยได้มากขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งคือการที่เราได้ทำงานกับชุมชนอยู่ก่อนแล้วเนี่ยทำให้เราสามารถจะมีสัมพันธภาพที่ดีนะคะกับส่วนต่างๆองค์ประกอบของท้องถิ่นนะคะเช่นโรงเรียนในท้องถิ่นนะคะสถาบันการศึกษานะคะหรือกลุ่มต่างๆที่ไม่ได้เป็นกลุ่มIPLC โดยตรงนะคะแต่ว่าทำงานร่วมกับ IPLC นะคะอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะคะก็คือแต่ละชุมชนเนี่ยก็มีความคาดหวังนะคะเขาก็จะมีความห่วงกังวลมีความคาดหวังที่ต่างกันแล้วอันนี้ใส่ S หลายๆตัวเลยนะคะเพราะว่าความคาดหวังในชุมชนก็มีความหลากหลายนะคะแล้วทำยังไงให้เราสามารถจะจัดการกับความคาดหวังในชุมชนได้ด้วยนะคะเพราะเราเข้าไปในฐานะคนนอกในฐานะนักวิจัยนะคะพอไปเก็บข้อมูลไปสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยชุมชนก็อาจจะคิดว่าปัญหาที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยอาจจะได้รับการแก้ไขนะคะเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจที่โครงการนี้จะเชื่อมต่อกับนโยบายด้วยนะคะแต่ทำยังไงให้นโยบายเนี่ยมีผลกับชุมชนด้วยนะคะเราคิดว่าโอกาสในโครงการนี้ที่ทำงานกับชุมชนท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยจะทำให้ประเด็นของ ILK นะคะหรือภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งเป็นประเด็นเล็กๆนะคะถือว่าเป็นประเด็นชายขอบในสังคมแล้วก็วิชาการของไทยเนี่ยได้รับความสำคัญมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับการประเมินระบบนิเวศนะคะแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพอีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นโอกาสก็คือโครงการนี้เนี่ยไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะว่าจะต้องมีขั้นตอนการดำเนินงานยังไงนะคะแม้ว่าจะมีไกด์ไลน์ว่าควรจะมีขั้น1 2 3 4 5แต่ว่าก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็นไปตามนั้นนะคะระเบียบวิธีวิจัยเทคนิคต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะของพื้นที่แล้วก็ความสำคัญของชุมชนนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความรู้นะคะที่เราไปศึกษาทำความเข้าใจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริบทของชุมชนแล้วก็โอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสในชุมชนโอกาสเชิงนโยบายนะคะหรือโอกาสต่างๆที่จะนำขึ้นมาเนี่ยนะคะที่เราสามารถจะเอาเรื่องเกี่ยวกับความรู้เนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญนะคะอย่างเช่นจริงๆเมื่อวานนี้ที่เราพูดคุยกันเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิเนี่ยก็เป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้คนส่วนใหญ่รวมทั้งผู้กำหนดนโยบายสนใจผู้คนริมฝั่งทะเลโดยเฉพาะชาวเลขึ้นมานะคะแล้วก็ภูมิปัญญาของชาวเลนะคะที่ซ่อนอยู่ในนิทานเรื่องคลื่น7 ชั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คนไม่ได้ให้ความสำคัญเลยนะคะแต่ทำให้ชาวเลสามารถจะอยู่รอดได้เพราะฉะนั้นโอกาสต่างๆเนี่ยมันก็เป็นคานงัดนะคะแล้วก็มันก็อาจจะมีขึ้นมาในช่วงต่างๆด้วยของโครงการที่เราทำนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโอกาสก็คือการทำงานข้ามสาขานะคะซึ่งเดิมเราอาจจะมองว่ามันสาขาต่างๆวิทยาศาสตร์ก็ทำงานของตัวเองไปนะคะสังคมศาสตร์หรือมนุษยวิทยาก็ทำงานในส่วนของตัวเองมนุษยวิทยาทำงานในส่วนของชุมชนนะคะวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยก็อาจจะไปสำรวจนะคะแล้วก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์
แต่โครงการนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้เกิดการเรียนรู้ไม่เฉพาะชุมชนนะคะกับประชาคมวิชาการประชาคมนโยบายแต่ว่าทำให้เกิด transdisciplinary คือการข้ามศาสตร์นะคะการรับฟังซึ่งกันและกันการฟังปัญหาข้อจำกัดนะคะหรือแม้แต่ภาษาของแต่ละศาสตร์เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทำให้เกิดการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนนะคะแล้วการตระหนักนะคะแล้วมันก็จะทำให้เกิดคำถามนะคะหรือเห็นข้อจำกัดของแต่ละศาสตร์เหมือนกันนะคะมันจะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆให้เกิดวิธีการแล้วก็การเรียนรู้ใหม่ด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโอกาสของโครงการนี้เนี่ยก็คือเราจะมีการสนับสนุนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเอกสารนะคะหนังสือไกด์ไลน์นะคะหรือสื่อต่างๆเนี่ยที่มาจากองค์กรต่างๆของ UN นะคะรวมทั้งเพื่อนๆเรานะคะเพื่อนๆจากประเทศต่างๆอย่างเช่นวันนี้เราได้โอกาสการเรียนรู้จากมาลาวีนะคะซึ่งก็ดำเนินการไปถึงขั้น Trialogue แล้วนะคะซึ่งประเทศไทยตอนนี้ก็กำลังวางแผนว่าเราจะจัด Trialogue ยังไงในรูปแบบไหนจะดึงประเด็นอะไรขึ้นมานะคะจะเอาเรื่องนโยบายอันไหนเป็นสำคัญแล้วก็เชิญกลุ่มบุคคลนะคะกลุ่มชุมชนกลุ่มองค์กรแบบไหนยังไงดีนะคะเนี่ยก็หวังว่าจะได้เรียนรู้จากมาลาวีด้วยนะคะส่วนที่เป็นความท้าทายนะคะก็คือความท้าทายอย่างที่เรียนว่า ILK เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นชายขอบอยู่เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะเอาประเด็นเนี้ยเพื่อให้เพื่อนของเรานะคะแม้แต่เพื่อนในกลุ่ม NEA ที่เป็นผู้เขียนเนี่ยให้เข้าใจว่า ILK น่าจะมีส่วนยังไงนะคะรวมทั้งสาธารณชนด้วยนะคะแล้วผู้กำหนดนโยบายให้เห็นศักยภาพของ ILK ในการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยู่ในกระบวนการประเมินระบบนิเวศด้วยนะคะที่เราคิดว่าสำคัญนะคะแล้วเมื่อกี้เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราบอกว่าวิดีโอเนี่ยภาพเคลื่อนไหวมันเป็นตัวแทนของคำเป็นพันๆคำเลยนะคะเราควรจะมีข้อมูลนะคะที่เป็นข้อมูลจับต้องได้นะคะมีหลักฐานมีกรณีศึกษาที่แสดงให้เห็น ILK นะคะที่ซ่อนอยู่ในชุมชนนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ถูกดึงเอาออกมาใช้นะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำงานกับเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายชุมชนพื้นเมืองที่เขาทำงานด้านสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะอย่างองค์กรที่ชื่อ PASD นะคะคือปากากยอ Association for Sustainable Development นะคะซึ่งเขาทำงานเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่สูงนะคะกับการทำไร่หมุนเวียนการที่รู้จักพืชพันธุ์ต่างๆนะคะการรักษาเมล็ดพันธุ์นะคะการอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถจะขยายเรื่องเกี่ยวกับชนพื้นเมืองแล้วก็การอนุรักษ์ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนในการทำงานมากขึ้นนะคะอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือทำยังไงให้เราทำให้ ILK เนี่ยเป็นจุดสนใจได้มากขึ้นนะคะโดยใช้วิธีต่างๆนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องปรึกษาคนรุ่นใหม่นะคะที่เขามีสื่อสังคมในหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะคะเพราะฉะนั้น visibility เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่สื่อสารนะคะผ่านหลายๆช่องทางนะคะอันนี้เรื่องความท้าทายเนี่ยเวลาเราไปทำงานกับชุมชนนะคะคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่นักวิจัยชุมชนคนที่ทำงานกับชุมชนทุกคนเผชิญอยู่นะคะว่าแต่ละชุมชนเขาก็มีปัญหานะคะมีข้อห่วงกังวลของเขาเองนะคะในแต่ละชุมชนก็มีความสัมพันธ์เชิงอำนาจมีความตึงแย้งมีความตึงเครียดในหลายชุมชนนะคะรวมทั้งกับองค์กรภายนอกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าประเด็นเรื่องการเข้าถึงชุมชนการเข้าถึงข้อมูลการสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็การไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะแล้วเนื่องจากโครงการนี้ NEA เนี่ยเป็นโครงการค่อนข้างยาวนะคะ4-5 ปีนะคะกว่าที่เราจะผลักดันไปถึงเชิงนโยบายเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์กับชุมชนที่จะต้องรักษาไว้นะคะแล้วก็ให้เขาเห็นโอกาสนะคะในแง่นโยบายเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็อันนี้เรื่องเกี่ยวกับเมื่อกี้ที่มาลาวีพูดถึงการล็อบบี้นะคะหรือการทำให้ฝ่ายนโยบายเนี่ยเข้าใจประเด็นนะคะอย่างนักชีววิทยาเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าประเด็นเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพถูกละเลยมาโดยตลอดนะคะเวลาเราพูดถึง
ประเทศที่กำลังพัฒนานะคะแล้วก็ความจำเป็นในด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะหลังวิกฤตโควิด19เนี่ยนะคะที่มันทำให้การท่องเที่ยวก็ตามนะคะหรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรก็ตามเนี่ยมันช้าลงอย่างมากหรือชะงักงันนะคะเพราะฉะนั้นการพลิกฟื้นที่ต้องอาศัยทรัพยากรต่างๆเนี่ยในการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมักจะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มาในลำดับแรกๆนะคะความหลากหลายทางชีวภาพชุมชนนะคะหรือแม้แต่ความรู้ท้องถิ่นเนี่ยก็จะถูกละเลยนะคะในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าทำยังไงให้การสื่อสารเรื่องนี้นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากซับซ้อนแล้วเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจในลำดับรองมาอยู่เรื่อยเนี่ยเป็นการสื่อสารที่มีพลังนะคะแล้วก็หลายช่องทางแล้วก็สามารถจะมีสาธารณชนนะคะหรือกลุ่มต่างๆที่อาจจะเป็นกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาช่วยทำให้ขยายประเด็นความสำคัญเหล่านี้ด้วยนะคะเราจะเจรจากับไม่เฉพาะกระทรวงที่เป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแต่กระทรวงคมนาคมนะคะแน่นอนซึ่งเขาก็มีลำดับความสำคัญของนโยบายของเขาเหมือนกันนะคะหรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การขยายพื้นที่เชิงเกษตรนะคะกระทรวงท่องเที่ยวที่อยากจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญว่าเราจะสื่อสารยังไงแล้วเราจะยกประเด็นเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพให้มันมีความสำคัญยังไงนะคะเรื่องระเบียบวิธีนะคะแล้วก็การเข้าถึงชุมชนนะคะอย่างที่บอกว่านอกจากเราจัดเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยเราก็ใช้ระเบียบวิธีเชิงมนุษยวิทยานะคะมีการเข้าไปในชุมชนสร้างกิจกรรมต่างๆนะคะเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงเยาวชนกับผู้อาวุโสให้ได้เรียนรู้จากกันนะคะแล้วยังมีการเรียนรู้ข้ามชุมชนอย่างเช่นชวนชุมชนชาวเลนะคะตัวแทนชุมชนชาวเลเนี่ยไปในผืนป่านะคะที่ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่นะคะแล้วให้เขาได้เรียนรู้ในระบบนิเวศอีกแบบหนึ่งนะคะความรู้อีกชุดหนึ่งนะคะทำให้เขาเกิดความตื่นตัวขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยก็ได้ใช้หลายวิธีนะคะอย่างที่เห็นในภาพก็คือ community walk นะคะเดินในชุมชนแล้วก็จะเห็นได้ว่าชุมชนมีสมุนไพรมีพืชต่างๆนะคะซึ่งเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็กลายเป็นนักวิจัยชุมชนนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้ข้อมูลนะคะแล้วก็อยากจะปรึกษาหารือด้วยนะคะอยากจะฟังความคิดเห็นของทั้งมาลาวีนะคะแล้วก็ทั้งคนอื่นๆนะคะผู้เขียนหลักทั้งของมาลาวีแล้วก็ไทยด้วยนะคะว่าในรายงานนะคะที่เป็นรายงานการประเมินเนี่ยเมื่อตะกี้ที่แสดงให้เห็นว่า ILK เนี่ยจะแยกบทเลยเป็นบทต่างหากแต่ว่าในบทอื่นๆเนี่ยเราจะเอาข้อมูล ILK เนี่ยบูรณาการหรือแทรกนะคะหรือใส่เข้าไปในบทอื่นๆได้ยังไงนะคะอันนี้ที่เรียนว่าเรามีบทหนึ่งเลยสำหรับ ILK โดยเฉพาะนะคะทีนี้ที่เราดูเนื่องจาก scoping report ของเราเสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีส่วนนะคะในการเติม ILK เข้าไปในบทอื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่นบทที่เป็นบทข้อมูลพื้นฐานของประเทศนะคะซึ่งมีเกี่ยวกับ location geography นะคะภูมิศาสตร์ที่ตั้งนะคะความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทยเป็นยังไงแล้วเนี่ยเราคิดว่าบทนี้ ILK เนี่ยก็สามารถจะเติมเข้าไปในเรื่อง coastal population นะคะ IPLC แต่ละที่นะคะแต่ละส่วนของพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มประชากรที่อาศัยอยู่ชายฝั่งแบบไหนบ้างนะคะกลุ่มเหล่านี้มีความรู้อะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นการแทรกเอาเรื่องความรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับชุมชนเข้าไปในบทอื่นๆด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวก็คงต้องอาศัยทีมที่เป็นทีมผู้เขียนในเรื่อง ILK เนี่ยนะคะมาช่วยกันดูนะคะว่า ILK เนี่ยจะมีส่วนในบทอื่นๆได้ยังไงบ้างนะคะหรือตัวอย่างในบทที่5เนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงว่าการจำแนกแยกแยะประเภทนะคะโครงสร้างของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะระบบนิเวศเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะมีการจำแนกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเราใส่การจำแนกแยกแยะตามความรู้ท้องถิ่นด้วยนะคะซึ่งเขาอาจจะนับ
ข้อมูลนะคะหรือระบบนิเวศเนี่ยไม่เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์นะคะนี้ใส่เครื่องหมายคำถามก็คือมันจะน่าสนใจไหมนะคะหรือมันจะกลายเป็นว่าบทนั้นก็อาจจะดูซับซ้อนสับสนมากเกินไปนะคะนี่เป็นเชิงปรึกษาหารือแต่เราคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นบทบาทของ ILK ที่จะใส่ไปได้นะคะหรือในบทที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะคะก็จะใช้ข้อมูลความรู้เชิงวิชาการในด้านเศรษฐศาสตร์ในด้านคำนวณนะคะการคิดคำนวณเรื่องการเงินนะคะหรือการประเมินคุณค่าทางการเงินเนี่ยเราจะใส่เราจะใส่ความรู้เรื่อง ILK นะคะอย่างเช่น nature valuation นะคะการประเมินคุณค่าของธรรมชาติซึ่งอาจจะไม่ได้ออกมาในเชิงปริมาณนะคะอาจจะออกมาในแง่ความผูกพันนะคะที่เป็นดินแดนบรรพชนนะคะหรือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นพื้นที่ที่เติบโตมานะคะหรือเป็นพื้นที่ที่เป็นพระแม่ธรณีเนี่ยจะใส่ในบทนี้ด้วยไหมเพื่อให้เห็นคุณค่าของ ILK นะคะหรือจริงๆแล้วที่เราเรียกว่า multiple value system เนี่ยเราใส่ไปในบทนี้เลยดีไหมนะคะหรือ economic benefits เนี่ยเราควรพูดไปพร้อมๆกับbio-cultural spiritual benefit ด้วยไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นการที่ ILK สามารถจะแทรกเข้าไปในบทนี้ด้วยหรือจริงๆถ้าพูดถึง nature based solution เนี่ยมันก็จะมี culture based solution โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้นะคะแล้วยังรักษาวัฒนธรรมแห่งความยั่งยืนได้นะคะหรือในประเทศไทยนะคะตอนนี้กำลังมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งพูดถึง culture protected zone นะคะหมายถึงวัฒนธรรมนี้จะต้องมีส่วนปกป้องคุ้มครองเรื่องธรรมชาติด้วยนะคะเราควรจะใส่ไปด้วยเลยไหมนะคะในบทเหล่านี้นะคะหรือแม้แต่การที่พูดถึง ecosystem services เนี่ยเวลาเราพูดถึง cultural service เนี่ยควรจะใช้ตัวชี้วัดที่มาจาก ILK ไหมนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของคำถามนะคะที่เป็นคำถามหลักเนี่ยว่าการที่เราให้คุณค่าของคุณค่าที่หลากหลายนะคะความหลากหลายทางชีวภาพในคุณค่าที่มาจากชุมชนพื้นเมืองเนี่ยในยุคที่เป็นยุคมนุษย์ครองโลกนะคะหรือแอนโทรโพซีนเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งนะคะว่าคุณค่าที่หลากหลายเนี่ยมันมีความสำคัญไหมนะคะหรือเราจะนับคุณค่าที่มันมีประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจนะคะหรือในเชิงกลุ่มที่เป็นกลุ่มทุนอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำถามที่เราพัฒนามาจากข้อมูล ILK นะคะหรือการที่ชุมชนพื้นเมืองเขามีการให้คุณค่านะคะหรือเปรียบเทียบว่าทะเลก็คือหม้อข้าวของเขานะคะหรือเป็นธนาคารของเขาเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามนะคะว่าการมองโดยใช้สายตาของ ILK เนี่ยก็สามารถจะทำให้เราเห็นคุณค่าของธรรมชาติในหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคำถามที่เป็นคำถามหลักก็คือทำยังไงให้นโยบายสาธารณะเนี่ยสามารถจะเอาเรื่องนี้เนี่ยนะคะทำเป็นนโยบายในระดับต่างๆแล้วทำให้เกิดการวางแผนอย่างมีส่วนร่วมนะคะรวมทั้งการจัดการที่เป็นเรื่อง co-management ได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนนะคะเป็นโอกาสเป็นความท้าทายที่ILK ของประเทศไทยเจอค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์นฤมลค่ะก็ได้รับรายละเอียดจากทั้งทางมาลาวีและก็ประเทศไทยแล้วนะคะก็จะทำให้เราพร้อมในการสะท้อนในเซสชันต่อไปนะคะก็จะขอเชิญทั้งคุณโจเซฟและคุณนัวนะคะก็จะเป็นเซสชันรวมเลยในเรื่องของinteractive session นะคะที่สะท้อนสิ่งที่เราได้รับทราบมาจากทั้งสอง presentation ที่ผ่านมานะคะว่าเราจะรวบรวมแล้วก็ระบุแล้วก็สะท้อน ILK ในกระบวนการประเมินในขั้นตอนของการทำ assessment เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการคัดเลือกและการประสานงานกับผู้จะทำรายงานหรือ authors ด้วยก็ขอเชิญทั้งคุณโจเซฟและคุณนัวเลยนะคะเป็นเซสชั่นสักประมาณ10 นาที 20 นาทีนะคะเพื่อสะท้อนแล้วก็ปรึกษาหารือกันนะคะในประเด็นนี้เชิญค่ะ
Thank you so much, RK, and thank you so much to Addis and Narmon for those very, very interesting and inspiring presentations. I think from our side, we are going to refrain from reflection. So because the idea behind this dialogue was for, as Dr. Pech earlier indicated, was for us to learn from each other. Mainly to explore some of the opportunities that the National Ecosystem Assessment provide when working with indigenous and local knowledge, and even explore opportunities for mutual learning or peer-to-peer learning, and even potentially for collaboration between our two countries. And as Acha Narumon has well indicated on how to navigate some of the different challenges that you are facing from each other, and probably finally to challenge and aspire each other as we go along the National Ecosystem Assessment journey. So if this is okay with everyone, I would love to open the floor to Thai team and the Malawi team to have a dialogue about some of the issues that were raised. In case you have any question, please raise your question to the team. If not, happy to pose some of the question. And Noor, I don't know whether you are, okay, I can see, I've seen you. Yes, and Noor is here with me. So after some few minutes, I'll also pass over to you. Maybe Noor, as we wait for any question, so participant, you can raise your hand or unmute. This is a dialogue, so we don't want to influence the nature of the discussion. Please feel free to interact with each other. I don't know, Noor, whether you have like one or two reflections you'd like to give before we proceed. Absolutely. Or this is just mainly an expression of gratitude for the tremendous work that has happened in both Malawi and in Thailand. And both the presentations of Alice, of Miss Alice and Dr. Naruman really present the complex and fruitful efforts that really come from combining different knowledge systems and working across different knowledge systems to strengthen our understanding of nature and its contributions to people, and to strengthen the scope of the assessment going forward for the evaluation stage. And just to reiterate that we are constantly learning from the Malawi team and from the Thailand team to better understand how we can bring these knowledge systems together for the assessment process. And so I think some of the questions, especially that the Dr. Narumon raised, we've taken a note of them, and we hope they can be discussed, that we can open this discussion between our colleagues to reflect on some of these questions, and also for us as UNEP WCMC and UNESCO to continue providing technical and methodological support to help address some of these questions directly. That's just a quick reflection, and back to you, Joseph, to facilitate the exchange session between the Malawi team and the Thailand team. Thank you so much, Noor, for that great reflection. I don't know whether there's any question or reflection coming from Malawi. So there's one question from Achan Narumon. Achan Narumon, would you prefer to ask your question maybe verbally?ได้ค่ะพิมพ์คำถามไปในแชทแล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่าอยากจะฟังจากทางมาลาวีว่าที่พูดถึงว่าการที่มีระเบียบวิธีวิจัยที่มีส่วนร่วมนะคะดึงให้วิทยาศาสตร์และ ILK มาทำงานร่วมกันเนี่ยหมายถึงว่านักวิทยาศาสตร์หรือกลุ่มที่ทำงานด้านบริการนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยลงไปทำงาน ILK รวมทั้งไปร่วมจัดแล้วก็มีส่วนร่วมในเวิร์กช็อปเลยหรือเปล่าคะ Malawi team, anyone would like to respond to this? Okay, let me start. Thank you for the good question.
Actually, yes, we are trying as much as possible to get the scientists involved in all activities under IOK, starting from the planning and probably conducting the actual activities. First of all, we thought I should say that it's actually difficult, you know, for knowledge system to work synergistically because of the differences between their systems, which brings challenges in terms of developing the capacities of the bearers of the knowledge systems. So it requires actually the engagement of the scientists, the experts from different disciplines to enable them to understand the holistic knowledge that is held by the elderly IOK holders and also the local communities. So we tried as much as possible to get the scientists involved in IOK's activities. Our first engagement, when we visited the local communities, we went there with the mind of learning from the IOK holders, the elders, the local communities. So we had our scientists with us to learn what they have. So it actually helped because the scientists began to understand the aspect of valuing the IOK and how are we going to synthesize the information that we've gotten from the field. So it made things easier for the two knowledge groups to work together. So it has now become a very smooth thing as they are working together. And maybe my friends can also add on that. Thank you. Okay, thank you, Alice. I think you have captured everything, but I just want to emphasize the fact that the first authors that we had when we were just beginning, when we are calling for expression of interest, are mostly scientists from the university. And when we are starting engaging with IRK knowledge holders, they are the ones who were really engaged with doing even implementing activities that relates to IROK in Malawi. So we have been working together, even the IROKs being given responsibilities in the activities that we have been conducting with them. So Alice actually captured most of the aspect that we did in relation to engagement of scientists and local knowledge holders. Thank you. Can I just add a few things? Yes, Crispin, go ahead. Yes, I think one good example of scientists and the knowledge holders or indigenous knowledge holders in inclusivity would be when we went to Sanje and we discovered that they have this route which is used is called Tabalaba, but it has a lot of healthy related aspects which they use. And we noticed that as scientists, perhaps what we would do is to come up with the scientifically or innovative ways of how that tuber can be developed. It's basically a medicine that local people are using. But we also noted that there are people that come and collect the root to go and to take it out of this country. But as local scientists, how can we work together with the indigenous knowledge holders to develop the same tuber or the same medicine locally, but scientifically approved or scientifically tested within the country? That would be one of the best ways of using science or interfacing science and local knowledge. And we also discovered the use of culture. When we went to Sinja in Ilongwe, we discovered that they have this belief in ancestral spirits. How can we as scientists use those kind of belief to come up with innovative ways of helping people to achieve their livelihoods
in the local areas. So this is where you actually use science or interface science and the local knowledge. So we couldn't have known that if we had not visited local knowledge borders. So that's one good example, I think, where the interface between science and the local knowledge borders is very visible. Thank you, Joseph. Thank you so much, Crispin. If it's okay, I would like to also reflect a little bit on this question from the global perspective. And thanks you so much, Malawi, for these interesting responses. I think, Achan Nadmon, this question is also connected to the question that you posed during your presentation, how to convince the NEA colleagues and the policymakers. And here maybe I'll focus on the NEA colleagues. And I feel like, as you clearly indicated, that indigenous and local knowledge is not well understood even within the science community. So maybe because of the flexibility of the national ecosystem assessment, if we take participatory approach, and this is what Alice, Lydian, and Crispin are alluding to, because what I've observed in several countries that have been in the scoping process, when you tag along, especially the lead authors in the RK activities, and they see what we mean, for example, when you try to talk about indigenous valuation of ecosystem assessment, they start having like a better picture of what we mean in terms of indigenous and local knowledge component. Maybe it's not a solution, but it can be a start point to help them to understand and to accept the importance and the relevance of this knowledge when it comes to biodiversity conservation. Opon, I can see your hand is up. Please take the floor. And Nud, I don't know whether you also wanted to intervene, so maybe I'll come back to you because I saw you switch your camera on. Thank you. Yes, Opon, we are struggling to hear you. I don't know, maybe it might be helpful to switch on off your video. It might increase the bandwidth. Yes, I think maybe there's a problem with the network. Can I request you to drop your video and maybe it might help? Yes. Yes. Can you hear me? Can you confirm whether you can hear me? Yes. Yeah. Okay. Try now. I think maybe it might be a bit better. Please go ahead. Yes, I was saying that I had a monitoring. Opon, I'm sorry, we are struggling to hear you. I don't know, like maybe you. I can hear some. Yes, we are losing you. We can't hear you very well. Would you please allow me to, maybe as we try whether the network is going to improve, maybe come back to you in 2 minutes, if that's okay with you? All right. Okay. Yes, it's okay. Thank you so much. Yes. No, did you want to interject at this point? I see there's some few other questions from on the chat. This was just a very brief reflection on I guess on engaging scientists in the ILK process. So if we think of lots of our exchanges as being an exchange of stories, we find that our colleagues from the science field often benefit as well from meeting with business leaders to hear about their successes, for example, and their stories in the business field. Our colleagues in our colleagues in science will also benefit from meeting with political leaders and people in the political sphere. And while people in the business sector or policy leaders, they themselves don't necessarily base
all of their decisions on science or follow the scientific process, but their stories are absolutely essential for us to constantly contextualize our knowledge and to ensure that the questions we are answering are relevant. And therefore, indigenous and local knowledge holders also fall into the same category of people who hold certain types of knowledge that don't necessarily follow the scientific process. However, this knowledge is extremely rich and valuable in its context, and therefore scientists will benefit greatly from engaging with indigenous and local knowledge holders, representatives of indigenous communities and different local indigenous peoples and local communities, same way they would benefit from meeting with business leaders and policy leaders. So this was just an analogy or a metaphor that I hope can put a certain point across. And back to you, Joseph. Thank you so much, Knowles. And the main challenge now is how to bring these successful stories through the National Ecosystem Assessment. And this is the question that, in connection to this, I wanted to pose to the team that we don't necessarily have to answer right now. Because indigenous and local knowledge, when we want to capture these successful stories, or what Achan Narumon was talking about, evidence-based knowledge or case studies, some of this indigenous and local knowledge is held in different forms. Others in art forms, poems, songs, and dances. And for example, during the Malawi trial, we experienced this. So how do we capture this also form of art forms in terms of knowledge to the National Ecosystem Assessment and capture it to be accepted by the scientists and the policymakers? Because it's also quite important, especially when you're trying to look at the awareness creation, intergenerational knowledge transfer of this knowledge. We don't have to answer right now this question, but it's one of the questions that we may want to think about in the assessment process. I can see the time is moving. If it's agreeable with Node, I would suggest that we shift to the trialogue and maybe pass over to Dr. Lillian, because I know also Dr. Pech and the team are quite keen to hear about this process. RK, back to you. I wish we had more time, but we are going to try to create more these exchange forums. Thank you so much. ขอบคุณมากค่ะคุณโจเซฟขอบคุณคุณนัวนะคะแล้วก็ทุกท่านที่ร่วมอภิปรายด้วยกันในวันนี้นะคะเนื่องจากเวลาค่อนข้างกระชั้นแล้วก็อย่างที่คุณโจเซฟบอกน่าเสียดายเหลือเกินเราควรจะมีเวลาคุยเรื่องนี้กันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะแต่เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่จะพรีเซนต์ในข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะคะคือในเรื่องของการจัดtrialogue ขึ้นนะคะหรือว่าการประชุมการหารือ3 ทางหรือ trialogue เนี่ยนะคะที่ประเทศมาลาวีนะคะจะขอเชิญดร.ลิเลียนชินเทโกนะคะขอให้ท่านช่วยพรีเซนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวทางดิฉันจะPowerPoint นะคะแล้วก็ขอให้ดร.ลิเลียนแคปเรื่อง next นะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนสไลด์ได้นะคะสักครู่นะคะ Thank you very much. Okay, so thank you. I'll share some insights in terms of how we did our trialogue in Malawi. Just go next. Next. Hello, next slide, please. Okay, thank you. So just as an introduction, the trialogue is a methodology that facilitates the multi-stakeholder engagement that is applied by BaseNet. And it goes beyond bringing together the traditional science, policy gaps, and bringing together the 3 communities of practice. So we have scientists, policymakers, and practitioners. And normally the local communities, for Malawi, we don't have indigenous people, but we have local communities. So the local communities are among the practitioners. So you can see that diagram. It's a trialogue because it involves 3 different knowledge holders. So we have the policymakers, the practitioner, and scientists. Next, please. Next slide, please. Next slide, please.
Hello, next slide. There may be a bit of a delay, Lillian. The presentation is a little bit slow. Sorry. I think it's because of the signal, but we changed. Okay, so thank you. So the most important stage of the trialogue is the planning stage. And at this stage, you need to actually allocate adequate time to make sure that you plan comprehensively. So in your planning, you need to develop a concept for your trialogue. And this concept has to provide a clear purpose why you need to conduct the trialogue, and also with clear objectives and expected outcomes. So planning can be at two levels. You can have the national team planning, make the national plan, and then you share, especially with our partners, like in our case, we had UNEP, WCMC, UNESCO supporting us, including UNDP. So as you're planning, as you continue planning, there is also need to have stakeholders selected, the stakeholders whom you are going to involve in your trialogue. So considering gender in the stakeholders to be involved is also very key. So when you are selecting the IRK knowledge holders, you also have to consider gender. In our case, we involved the IRK holders whom we have been involving from the time we started with the framing workshop and also following up activities. We also engaged some policymakers from different government departments, especially those which are involved in natural resource management. And we had scientists. And within the scientists, we also had, these included those experts who are part of them are the authors for the different chapters, and also some stakeholders from the private sector. This is very important to make sure that you have all the knowledge holders available for the trialogue. And you also have to invite them in good time so that they can actually confirm for their presence during the trialogue. So the pictures we are seeing is the trialogue in process, which we had in the country. Next slide, please. Next slide. Okay, so as I said, planning is very comprehensive. Once you have identified your stakeholders, you also have to develop a program for the trialogue. So in this program, you have to spell out all the activities that you intend to conduct during the trialogue. If you're going to have an opening session, which normally we tend to use the higher level delegation, like in our case, we use the Vice Chancellor for the Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, which is an implementing institution for this project, as Alice presented earlier on. So in the program, you also share the laws and responsibility for each facilitator. So you identify people who are going to be involved in facilitating different activities, and you give them their roles and responsibilities. You also highlight the approach for each activity. So if you want to have group discussions, you also highlight which activity is going to involve group discussion. If it's just going to be presentation, which activities will just be presented like PowerPoint. And also, if you are also going to have a field visit, like in our case, we had a field visit to one of the local communities to learn from them. So you also have to highlight all the approaches that you are going to use and engaging the local communities themselves to be involved in the planning and also to take lead when it comes to the field activity. And the other thing, you have to also to gather all the training materials that are required for your trialogue. And the next other thing is to identify the moderator for the sessions, all the sessions, a moderator who's conversant about issues of environment and who can ably, articulate the issues as you are conducting the trialogue. The venue also is very important to consider a good venue where you can be able to accommodate all the participants that you have planned to invite in the trialogue.
And prior to the trialogue day, you have to make sure that you set up the sitting plan so that you can be able to interact and dialogue and also set up the planning sessions. So in our case, when we are planning for the dialogue, we had round tables where people could sit, but we also had a panel discussion. So the high level, the other top picture is a panel discussion where experts were actually presenting some of the relevant issues concerning the trialogue. We also had group work. So we have the cards where a group could put their issues and put on the poster, on the board for everyone to read. And we also have a plenary session where all the groups could go and see what other groups are doing. So this also has to be done prior to planning. You have to make sure that everything has been arranged so that when it comes to execution, you don't have any challenge. Next slide, please. Next, please. Next slide. Thank you. So as it continues on this slide, is continue talking about the trialogue, conducting the trialogue. When we are dividing people in the groups, we make sure that we mix the groups. So the groups were comprising of the local knowledge holders, the scientists, the policymakers, so that they can be able to interact and share experiences on how they are managing biodiversity in their area, and also from the science aspect as well as from the local community perspective. We also encourage learning from each other and valuing contribution of each and every member so that everyone is comfortable to share their ideas. And in other cases, we could also translate to local language, because some of the local knowledge holders could not be able to follow in English, so we could translate. Translation was also provided so that we can all be on the same, common understanding. In terms of time allocation for the dialogue, we make sure that you provide quality time for meaningful dialogue. You need to be flexible enough when you're conducting some of the activities. When somebody is speaking from local knowledge, even the scientists, you have to provide them with adequate time so that they can express themselves. And every day, there is need also to plan for reflection meetings so that you can assess what has gone well and what has not gone well, so that in the next day you improve and do better. Next slide, please. Next slide. A moment, it's changing. Sorry. So the picture you are seeing is during the plenary, during the groups people are discussing. So even after the trialogue, when you are going towards the end, the last day, you have to highlight the post-trialogue activities. Like in our case, during the trialogue, what we are doing is we wanted to share the ecosystem scoping report status, and also to allow local communities to input into the scoping report, especially the policy question, defining the policy question together so that they can be inclusive. Issues of the local communities should also be taken on board. And so we had to provide information about what next from the trialogue. So apart from coming up with a report for the trialogue, they was also need to highlight the next step, that is from the trialogue, we incorporated all the comments into the scoping report and fine-tuned the scoping report, share with other stakeholders for input, and thereafter submitted it to the biodiversity platform for approval. And as Alice indicated in the area presentation, the scoping report has been approved, and then the next stage we also highlighted that from approval, then we go to evaluation, collecting the necessary information from different sources of literature, different research that have been published, including those that are still
not published, the great literature, and even the local knowledge that we have gained from the framing workshop that we have had, including also the follow-up trips that we had and the trialogue. So we have also shared some success stories. We have stories on the UNESCO website, stories on BaseNet website. So all those success stories have been shared about Malawi, and we also shared the impact of trialogue on the assessment, the scoping stage of the assessment, the national ecosystem assessment. Yeah, so the picture you are seeing there is the participants to the national trialogue, the trialogue activity that we had in Malawi. Next slide, please. I think that's the last. Next. Yeah, so as Alice indicated, we had we had a lot of activities that we conducted at the last slide. Of course, go to the last slide. I will just explain on the pictures. Our trialogue involved field visits. So we went to the field and also interacted with the communities, and we had some role play, some drama, and communities showcasing some of the benefits that they get from the forest which they are protecting, showcasing the mats that they are getting raw materials from the forest. That's the diagram which is below. And up there is a drama where the community was showing us how they have used some of the species, the tree species in the forest as medicine to allow them to, you know, if you want to have a male child and you're always having a female children, you can use some of the medicinal plants in the forest to come to actually get what the desired sex of child that you want. And the picture which is below is just showing the whole team, the whole, you know, participants that were involved at the community level to show where we actually learned from the communities on how they are managing their forest and their governance system, and also how they are enforcing their bylaws to make sure that they protect their forests for their benefit. Yeah, thank you so much. Zikomo. That's all. Yeah. ขอบพระคุณอาจารย์ดร. ลิเลียนอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะก็ทางประเทศไทยกำลังปรึกษาหารือกันเลยว่าฉันจะจัดออกมาได้อย่างไรให้ดีเท่ามาลาวีก็เป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะคะคือก็ในที่สุดเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการประชุมวันนี้นะคะซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันระหว่างทั้งทางประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาลาวีนะคะก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วก็ได้แชร์สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในทั้งสองประเทศด้วยกันแล้วนะคะแล้วก็หวังว่าเราจะมีเนื่องจากในแชทนี้ก็มีหลายคนกำลังคุยกันอยู่นะคะทุกคนก็เริ่มพูดคุยกันอย่างจริงจังแล้วเดี๋ยวทางคณะผู้จัดนะคะจะแชร์เป็นลิสต์ของอีเมลเป็นเหมือนลิงก์กันนะคะเพราะว่าเราจะทั้งส่งเอกสารทั้งหลายทั้งปวงของการประชุมนี้ให้กับทุกท่านนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้สร้างเครือข่ายก็คือเน็ตเวิร์กกันนะคะแล้วก็ปรึกษาหารือกันต่อไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันต่อไปได้ในอนาคตผ่านทางอีเมลแล้วก็ช่องทางอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะก็ในลำดับสุดท้ายนะคะก็จะขออนุญาตเรียนเชิญทางดร. ลิเลียน ชิมเพโคอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อกล่าวสรุปปิดการประชุมนะคะแทนดร. จอห์น คาเซมเบ้นะคะขอเรียนเชิญดร. ลิเลียนค่ะขอโทษค่ะ Thank you very much. ค่ะ yes ขอโทษค่ะดร. ลิเลียนค่ะพอดี Okay, thank you very. Can I go ahead? yes please yes we're waiting for you Okay, thank you. Okay, I hope
I was expecting questions on the trialogue. Anyway, time is against us. Maybe let me just close on behalf of the Malawi. Yes, actually, we're about to try to ask you, but I did not want to interrupt you. Is it possible that we give a few minutes in case the Thai participant has some question for you? That would be great. So, Thai participants, would you like to, anyone would like to raise hand and ask question? Well, Joseph, would you like Mr. Upon to, I don't know if he has been connected back. Sorry? Colleagues in the room, we can't hear you very clearly. Just to confirm, are we waiting for something specific? Okay, no. Can you hear me? Yes. Yes. Okay. So we were waiting for some comments, some questions on the trial presentation, or else maybe because I was given a floor to close, to give closing remarks. ค่ะเนื่องจากถ้าหากไม่มีคำถามจากทางผู้เข้าร่วมไทยตอนนี้นะคะซึ่งเชื่อว่าเขากำลังพยายามที่จะคิดคำถามหรือเขียนออกมาแทนจะเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะจะขออนุญาตไปต่อโดยการเรียนเชิญดร.ลิเลียนนะคะกล่าวสรุปปิดเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ RK, sorry to disturb. Actually, there's one question on the chat from Achan Narmon. Sorry for that. ได้ค่ะได้ค่ะเนี่ยเปลี่ยนภาษาอังกฤษนะคะ I will read out for Dr. Lilian then. Since the issue in NEA are really extensive, how did Malawi identity Thank you. How did Malawi identify issue or points to raised in the trialogue? Thank you very much for that question. As I indicated in the beginning, that when you are planning for a trialogue, it is very important to set out clear objectives of the trialogue. So in our case, the objective of the trialogue was to raise awareness among the participants, including the local communities and the local knowledge holders on the trialogue, what we have already done, and also to make sure that they put on their input into the policy questions. So we had draft policy questions, which Alice also highlighted during her presentation, the broader and the specific policy question based on the ecosystem types that we are focusing on. So the issues which were raised, some of the issues were raised from the participants after the presentation of the draft scoping report and also the background of the project, while other issues were raised when we are trying to learn from each other. So it was not necessarily us bringing out the issues. Most of the issues that came out from the
interaction that we had amongst the participants, the scientists, the policymakers, as well as the local communities whom we engaged in this trialogue. I hope I have responded. My colleagues from Malawi, Aris, Chris, you can come in. Thank you. Okay, thank you. Sorry, let me just also add on what Lillian has said. So actually, apart from what Lillian has said, the main focus was also to get those knowledge systems, the policymakers, the practitioners, which includes the ILK as well as scientists, to validate the policy questions, to make sure that the scoping report captures what they really want to be in that scoping report, as long as the policy questions are concerned. Thank you. ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะคุณอลิสนะคะที่เพิ่มเติมข้อมูลให้กับดรลิเลียนด้วยนะคะความจริงมีอีกคำถามหนึ่งนะคะอยู่ในแชทนะคะขออนุญาตพูดภาษาไทยนะคะเพื่อให้ล่ามพูดภาษาอังกฤษอ่านตามแชทได้เลยนะคะในประเทศไทยเรามีเหมือนกับกิจกรรมสาธารณะที่ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันกับที่ดรลิเลียนและคุณอลิสได้กล่าวถึงเพื่อรวบรวมข้อมูลจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะในระหว่างกระบวนการของการจัดทำรายงานกำหนดขอบเขตการประเมินนะคะแต่เราไม่ได้ทำต่อเราไม่ได้เหมือนกับทำตามฟอร์แมตหรือว่ารูปแบบของไทอล็อกเป๊ะๆนะคะและบางทีเราอาจจะไม่ได้มีการเป็นตัวแทนที่ชัดเจนจากทางกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆหรือว่ากลุ่มชนพื้นเมืองต่างๆด้วยเช่นกันอันนี้เหมือนเป็นข้อคอมเมนต์แล้วก็คำอธิบายจากทางดร.เพชรนะคะค่ะมีท่านใดต้องการที่จะตอบหรือว่าเสริมเพิ่มเติมจากดร.เพชรไหมคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคอมเมน Is ต์ it เพื่อ from Thailand only? Yes, I understand the comment. We also didn't just go straight to the trialogue. We had several stakeholders meetings where we also were involving different stakeholders when we are drafting our scoping report. So the trialogue has come towards the end of our scoping report, just to make sure that we bring together all the relevant stakeholders under one roof, so that together we can reach a consensus on the policy question that we have. Yeah, so we are in the same. They are in the right track. We also had several of those stakeholder consultations. Thank you. ขอบคุณมากๆค่ะดร.ลิสก็ค่ะแล้วดร.ลิเลียและคุณอลิสนะคะค่ะก็หวังว่าจะมีประมาณถ้ามีคำถามอะไรอีกไหมคะทางผู้เข้าร่วมทั้งทางประเทศไทยแล้วก็จากประเทศมาลาวีถ้าหากไม่มีประเด็นคำถามแล้วจะขออนุญาตไปต่อนะคะที่การกล่าวสรุปจบการประชุมนะคะก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งนะคะดร.ลิเลียนนะคะเพื่อกล่าวสรุปการประชุมด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ Thank you very much. Thank you. On behalf of the Malawi team, I just want to thank UNESCO, UNEP, WSMC for bringing us together so that we can share some experiences on what we are doing in the National Ecosystem Assessment project that we are conducting, both Malawi and Thailand. And also let me thank Thailand for choosing Malawi to share experiences. We really appreciate. Though we have shared our experience in terms of the trilogue and also the scoping report, we have also learned a lot from your side. We have, among others, we have learned that in your case, you and ours, we share some of the challenges, like the expectation that the communities might have after consulting them, after engaging them in the trialogue, as well as in the framing workshops that we have conducted.
we also have the similar, challenges that communities might be expecting something from government. What is very important is to make sure that when engaging them, you have to be clear that this is an assessment, is we are getting knowledge to make sure that we have the indigenous knowledge incorporated into the scoping report together with the scientific knowledge. And this will help us to lobby the policymakers to include indigenous, the summary for policymakers that will come from the assessment report. I was also very keen to learn more about the Thailand, the way they have incorporated the evaluation. This is also something as a country we have learned. And also, the use of engaging with schools that are closer to the communities, also to share some of the documentation like textbooks that we have highlighted. That is also a learning point for us that we can even do much better after this engagement. We really appreciate and we look forward that this will not just be the beginning and the end, but we'll continue interacting so that we can together, make it to the final stage. I know for the recently I had the privilege to be at the 10th plenary session for the EPBS. We really have a great job. It's not an easy task to do the national ecosystem assessment. It's just like we are doing the global assessment reporting. So we really need to show commitment and exchanging ideas. It can help us more to improve on in our case, our evaluation stage until we come up with a report. With these few remarks, let me thank everyone for your participation and your commitment. Thank you very much. ขอบคุณดร.ลิเลียนอย่างยิ่งค่ะแล้วก็ในลำดับต่อไปจะขออนุญาตเรียนเชิญดร.เพชรมโนประวิตรนะคะกล่าวขอบคุณในฐานะตัวแทนของทีมไทยค่ะเรียนเชิญดร.เพชรค่ะ So thank you so much for Malawi team for sharing, I think, your experience with us. And I think especially for the UNESCO and, the ILK lead team, Joseph, Noah, that I think bring us together here. I think NEA is quite a journey, the learning journey that I think it's going to be very enriching once we share our experience. Although our focus may be a little bit differences, but I think the end goal are pretty much the same. So even though we focus only on marine and coastal resources, but the scope already quite daunting for us in terms of the issue that we want to cover. So it is really kind of learning by doing, kind of exploring all the new tools and also trying to address some of the long outstanding issue. For example, integrating ILK or recognizing the right of indigenous people. How do we have this kind of bottom-up making sure that it will be integrated in the policy setting is, I think, our goal to make NEA as a key vehicle to drive this issue and making sure that we reflect and share this experience more widely as well in the with the global fellow like you all. So thank you very much. เป็นอย่างยิ่งค่ะดร.เพชรนะคะก็ถือว่าเป็นการจบการประชุมนะคะแต่ก็ตามเทรนด์สมัยยุคหลังโควิดของเรานะคะเราต้องเปิดกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะคะน่าจะเป็นวัฒนธรรมร่วมของทุกคนในโลกช่วงนี้นะคะก็ขอทุกใครถ้าท่านสะดวกเปิดกล้องนะคะรบกวนเปิดกล้องมาถ่ายรูปยืนถ่ายรูปกันหน่อยนะคะแล้วก็ในห้องขอทีมอาจารย์นฤมลยืนตรงนี้ไหมคะเราจะได้อยู่ในภาพเดียวกันแล้วถ่ายไปทีเดียวนะคะ
ค่ะระหว่างรอทุกคนเปิดกล้องนะคะ โอเคค่ะขออีกสัก2-3 ท่านนะคะสักครึ่งนาทีนะคะดร.ธรรมศักดิ์อยากจะเปิดกล้องนะคะ Mr. Lesmore Mr. Upon Miss Ethel okay we will start taking photo Unfortunately, I needed to join using my phone. Otherwise, oh no for worries okay yeah your camera doesn't seem available but we will you can send us the photo and we will try to Photoshop you know yeah, I am sure. very good at Photoshop. That's my skill. Okay, I will start counting down. Like done. Thank you very much, everyone. So we just got the very good photos right now. Okay, and just without further ค่ะขออนุญาตเปลี่ยนภาษาไทยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะเพื่อจะได้เสียงไม่กล้องในห้องนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณทางคุณโจเซฟคุณนวยด้วยนะคะที่เป็นผู้ออกแบบagenda ในครั้งนี้นะคะแล้วก็พาทั้งทีมที่มาลาวีมาได้พบกันกับทีมไทยนะคะขอบคุณดร.เพชรนะคะหัวหน้าทีม NEA ประเทศไทยนะคะอาจารย์นฤมลนะคะหัวหน้าทีมของ ILKNEA ด้วยนะคะแล้วก็ lead authors ทุกท่านทั้งในประเทศไทยและประเทศมาลาวีนะคะทั้ง project coordinator project manager ทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณล่ามของเรานะคะที่แปลได้อย่างสีสันที่สุดในวันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะคะทางคุณโจเซฟมีอะไรจะเสริมสุดท้ายไหมคะอยากให้คุณโจเซฟพูดเป็นคำสุดท้ายมากกว่าดิฉัน Thank you so much, RK. That's like a very, very kind word from you. So maybe just a word of gratitude and perhaps one challenge to the lead team. First, let me start by acknowledging the UNESCO Bangkok office for your great support in organizing this hybrid session, and then for the Thailand team and the Malawi team for the great exchange and openness to share your experience. Is a mutual learning journey, and equally we are learning a lot from you, and we look forward to continue supporting and also learning from you as well. And then I would like to finish by posing a challenge specifically to 4 people. Dr. Pech, Acha Narumon, Addis, I think now has received a new title, Dr. Addis, and Dr. Lovemore. This is a new start as Lillian indicated. So let's maintain this momentum, and perhaps the 4 people you can start sort of like a dialogue. So in case, for example, you have some clarification or a question, or you want to navigate something or understand how other countries have navigated the process, this could be a continual process, and then probably we can follow up more on this for the next global workshop. But in case you need any form of support, please, as usual, don't hesitate to contact us. Thank you, everyone. And thank you, Noor, for all the support. I actually just remember I forgot to introduce Noor, but also he puts on a lot of multiple caps. He is the lead of the stakeholder engagement, but also the focal point for the Malawi. And also he supports the RK from the Union of WCMC, a very nice colleague to work with. So Noor, we are very grateful for all your support. Thank you so much, and good day to everyone. Good day. Thank you. Thank you. Thank you all, colleagues. See you See you next soon. time. Very So much. Good day. Dr. Alice, congrats. Thank you. Congratulations and good luck. Yeah, thank you very much, Alke.